Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕймӕгтӕ Цӕгат Ирыстоны сты 67 мины. Куыстхъом дзы сты 34 мин адӕймаджы, фӕлӕ дзы 19 мины ӕгуыстӕй бадынц. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур инвалидты хъуыддӕгты фӕдыл ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Ӕмбырды ныхас кодтой инвалидты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, сӕйрагдӕр та сын куысты бынӕттӕ скӕнын. Уый тыххӕй сын фыццаджыдӕр хъӕуы сӕрмагонд уавӕртӕ саразын, куыстдӕттӕг организацитимӕ ӕмгуыст кӕнын, стӕй сын амалхъомдзинады сӕхи бафӕлварынӕн баххуыс кӕнын. Уыцы хъуыддагӕн сын пайда у ӕнцонвадат цардархайды федералон программӕ. Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы. Арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрады специалисттӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ адӕмӕн сарӕзтой аст объекты. Иуылдӕр дзуапп дӕттынц инвалидты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны сӕрмагонд программӕйы домӕнтӕн. Аразынц сын цӕрӕн хӕдзӕрттӕ дӕр. Ифтонггонд сты адӕймаджы уӕлӕмӕ исӕн техникӕйы. Инвалидты реабилитацион центры директор Цӕллагты Жаннӕ куыд загъта, афтӕмӕй уӕлӕмӕ исӕн техникӕ алыхатт ӕдас нӕу. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хуыздӕр уаид пандустӕ саразын. Ӕмбырды ма ныхас кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты ахуырадыл. Ныртӕккӕ республикӕйы скъолаты коррекцион кълӕсты ахуыр кӕнынц 643 сывӕллоны. 260 сывӕллонмӕ та ахуыргӕнджытӕ сӕ хӕдзӕрттӕм цӕуынц. Ахуыргӕнӕндӕтты рынчын сывӕллӕттӕн сӕрмагонд уавӕртӕ саразынӕн федералон ӕмӕ республикон бюджетӕй радих кодтой 80 милуан сомы. Скъолатӕ сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ дзаумӕттӕй, чингуытӕй ӕмӕ транспортӕй. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Азымты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фаг нӕ кӕнынц ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ бӕлвырд кусджытӕ. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн Фадзайты Ӕхсарбег ӕппӕт министрадтӕн ӕмӕ уагдӕттӕн бахӕс кодта ӕппӕт фарстатыл дӕр иумӕ кусын. Мы обязаны, значит, все вместе искать возможность трудостраивать. Это, конечно, им дает возможность самореализоваться, вести самостоятельный образ жизни, как мы говорили, и сам себя содержать. Поэтому это очень важная социальная задача для нас всех, значит, для общества в целом, думаю, и в дальнейшем эта задача перед нами стоит.